Ti Masakbayan. Gura ken aya. Mapan ka ijay pagadalan, agam panggaasay, tadi kaagaramid iti madi a pangayaban kanyak ti maestram. Mailiw lang ni maestrami kada kayo. Iso apayaban da kayo, nanang. Ay, basta tong palenak. Jak kayat nga agaramid ka iti madi ijay pagadalan. Agturpos kanton iti high school. Isong agnakam ka. Anya kumangay ti aramidak ama di, nanang. Nagsayatak to pa ije pagadalan. Anya nagsayaat. Tapno ammom, adon ti masursurun ken ka ije pagadalan nyo. Jonas, makita mo ka di dyan nakatugaw ijay sango a babae. Transferin sa mo day. Itala nga makita ka dito eh. Transfer ayamat. Naggapon samot lang iti sa bali a seksyon. Saan? Itala nga makita ka dito pagadalan tayo. Ay, timmalyaw. Ay na, nagkutong. Urahin ta. Ibaganto ni ma'am. Ngayam muna ti bagina. Anya nga ta tinagan na. Ibilin nga ta ni ma'am, nga agsao. Ta ibaga na tinagan na. Kasta mo ti aramidan ni ma'am. No adda ka barbaro ka klase tayo. Ha, pag-iso. Adan ni ma'am. Isunti umunag. Good morning, class. Ada ka barbaro aka klase yo ita. Suset, yamamom ti bagim balasang ko. Siyak ni Suset Baret. Nagapuak ijay kabangibang nga pagadalan. Anya? Jak naawatan ti apelyedo ma. Suset karat ka di? Quiet! Sika, Jonas. Adan samot diferensya ti panagdengeg mo. Kastamot ti panagdangag ko, ma'am. Suset karat. Jonas! Anya tinagan na, ma'am? Satanas? Ha? Hoy! Satanas ayamat! Jonas! Kas jay mat nga mintidengeg ko. Kasla satanas. Si kakarat! Amom ka diti kayat asawon ti karat. Nagutong! Sumardeng ka, Jonas. Ala, sumardeng kayon. Awanan ti agsinong bat. Kaya tumalangkyaw ka. Asino ti berbiro kam? Kaya't kumanti makabalas iti daydian ang ibaga sa tanasak. Si kamot nga mintim mo na. Imbagam akarat kat naglawag mat abaret. Rabak ko lang mat. Uray iso kat rinabak na kamat. Apay mapikon ka ngay bro. Saan ko asar dengan arabaken? Tamakita na. No saan mo't amapikon? Kita mo. Ni karat ako tungit. Mangmangan ije kantin. Ay, mapanak man ije ayan na. Umasidagmat ni Jonas kadata. Amangan numang sutil mananday ta, Jonas. Pumanaw tan. Sige, uy, nagpartak ka na magna. Urahin na ka. Aday ta ni Jonas. Mang sutil manan. Uy, sayang lang tikan kanam. Apay ko maasayang. Kat saan ko mat ngay balbal lang. Sayang tikan kanam. Tasan kamot lang alumukmag. Nagkutong ka. Kasla ka la impasikig abigao. Uray ta sa anak mat ngay agsaksakit. Bitakan. Nagloko na, Jonas. Imbaga nakit din asayang kanutikan kanam. Jak malipatan jay damo a panagsaok ije classroom. Nga ibaga na akarat. Unukot tungit ka no ti apelyedo. Iso nga imbaga mat as satanas tinagan na a Jonas. Makapasar day a tao. Kunamlano asino a kataaran. In fairness, adamot kit di itsura ajay tao. Ure ada itsura na. Nukas jay ti kababalin na. Makapaasar. O sige, mapantan ijay room tayo. Sumraktan. Adda kayo mat gaya mag. Kunak no agyan kayo pa ijay room ti paborito ma subject. Apay,
Anya ko mati paborito ka subject? Kat no reses ti paborito ma subject. Isu akanayon kay Jay kantin. Isu akantin mo ti paborito marom. Oh, Ay no, no mabalin la ko maamang pakulatan iti tao. Pakulan ka kumankat. saan mo nga ipakpakol dagi tatakyag mo? Ta sigurado ana sakit ti tulang ang maipakol. Tulang ko naman. Awan lasag na. Igaraw mo manan, Jonas Satanas. Ha? Adala ko madakkel nga ikan dito ita ipasakmol ka. Si kakit di ati ikan. Suron kon, dita ka man laangan. Ay, si kaman timang bagbagakan ni Jonas. Taimbaga ti maysa ka dagiti kaadalan na. Nga adda ka na yun na asutilan ijay pagadalan da. Dagiti kaadalan na ati bagbagam. Ibagam adidas asit ganti anak mo. Ay, tipay kaadalan na ti bagbagaan. Ay, agpada kayo launay ijay anak mo. Asaan nga umno ti panagrasrason na. Sika ti akin anak. No siya putot ko. Aganak ay ati lalaki. Ay, so akas jay anak mo. Takas takamot ngamin, Conrad. Imalakan ka ti anak mo. Putot ko nga rod. Di siyempre umalakan yak. Agbungaya mo't iti mangga ti mansanas. Alaman. Panawan nakman la dito yan. Mga no makaisawangak iti saan nga umno. Papanawon nak. Papanakon ngay. Apay, mabiyag mo nga rod dagiti ubing nga siksika. Amo maya ti agaradaw iti mulaan niya o nga giina. Conrado aya. Sabalin tinaturturong ti saritaan. Hay, siyak man laangan ti pumanaw. Oh, apay anak kami suot ka nagawid, Suset. Didakla ko man inyalis iti pagadalan nanang. Ijayak la ko man ayan ni Lola nagadal. Anya ka diti pariko, taapay adi mo kayat ditoy. Kagurak ti may sa akadalak nanang. Sutil day dya tao. Awan mo't ngamin kadwak dito'y balay. Sa pimanaw mo't ni Lulam, tanapan mo't iji balay ti kabsat ko. Adayumat ngamin ijay. No ijay ti pagadalak. Idinto ta dito'y kat asidag. No adda sutil a tao, bayamlatan anak ko. Saan mon atutupan? Igagara na ngamin ti umasidag kanyak sanak sutilan. No makita na masurun ka, ad-addaan na ka asutilan. Kasta ti arami dagiti tattao asutil, anak ko. Kagurgurak day jay a tao, nanang. Oh, apay adi kagsakar. Anya nga ti pag-reviewam no kasta. Sana bale tagsaksakar ni Suset. Pag-reviewan na jay saksakarin na. Basta adda aramidek. Nga uray sa anak ngagsakar iti notebook ko. Adda pag-review Anya man ti plano maya. Kitaham to inton madanon. Nalakalang ti aramidek. Sa anak pa yung agbanog. Amangan no anya man day ta, bro. Masapol nga ag-review kayo analaing. Tada eksamyo, inton biyernes. Ariglado, ma'am. Nalakalaang ti ag-review. Itaman pa nga ibagam analakalaang ti ag-review, Jonas. Makita ita ti awan pag-reviewan na, ma'am. Siguraduam, anangaton to ti maalam iti eksamyo. Barang no saan ang maungaw ti hutek ko, no ikargak ti linaon ti notebook, ma'am. Anya? Hoy, sika, Jonas. Huwag yamanan ti saan nga umno asungbat mo. Ag-review ako ma. Ngam awan matan di notebook ko. Ayan na ngay. Ne, inruwaro mo ba't amin na linaon ti bag mo? Apay akas na mariribukan ka. Ag-review ako ma. Ngam awan matan ti notebook ko. Nagsakarak iti imbaga ni maestra a reviewin mi, nanang. Amangan mo't no na ibati mi di pagadalan nyo. Anya nga ita ti pag-review ak.
Nababalakit di ti maalak iti eksamin mi. Sapay awan ka ruba tayo akaadalam. Tapno makireview ka kumalaangan, anak ko. Awagak man ni Aileen. Damagak no nailaok ijay bag na ti notebook ko. Hello, Gayam. Nakaawag ka mat? Madama ti pa nagrepasok. Saan mo ka diyan nakita ti notebook ko? Awan magtan dito'y bag ko. Ha? Mabit lang takita ka dagiti notebook ko. Amangan no nailaok. Hello, friend. Awan mo't ka dagiti gamit ko. Ayan na nga rudan ngay. Katinton bigatan ti eksamen tayo. Ay sus, kasano daytan? Uray ko man no asidag ka. Tao may kalaangan makireview kanyak. Kasano nga rudan? Anyapay nga iti maalak iti eksamen tayo. O sige nga rudan, gayam. Bye. Ay, una yan. Sige, bye, friend. Day, itaman pa'y anapas nagkang agripaso. Sika, Jonas. Anda nga min kayat ko akan tiyawan inton bigat nanang. Ay, di ka ko maagar-aramid iti kalukwan. Isu nga rod nga agripaso Tapno na nga to ti maalak nanang. Apay akalukwan ti maaramid ko ako nayo. Ay na, sagsaga na ang manan ti kunam akan tiyawam. Saan aya? Mangnamnam ak amayat ti mapasamak inton bigat nanang. Ay, basta. Saan ka nga agaramid iti maday? Awan ti mati nga ramideg. Masigurado nga damakan tiyawak inton bigat nanang. Hello, Gayam. Sinapsapang mo ti mawag. Pangaasim man, tamasapa tama pa ni J School. Makireview ak di ta notebook mo. Apay, awan latta ti notebook mo? Awan nga ron. Masapa ka kumanta makireview ak. Uwan, sige. Saan ka ngagdanag? Agrubatak nga rudan. Taksin narak tayo dya pagadalan. Agyaman ako na gayam. Nakasagana akon ang mapaligya pagadalan. Madanagan ak ngamin, tadyak nakaripaso. Wanya, nakaripaso ka ka din? Una, siyak pa'y. Adda makan tiyawak ita. Naikabesak ti enumerations kan identifications. Kastamot ti definitions. Ngam ka sinisuset. Naalam ti notebook na. Kasano ngay ang makan tiyawak? No saan ko alibasan ti notebook na? Oh, Isublim ititugaw na. Tapno di ka makabasol. sige. Inak isubli. Naka-review ak matem. Ang ka na. Sakbay asumangpat ni Suset. Inak manlangan. Iparabaw kulatan iti armchair na. Delikado ka. Numamuan dati naramid mo. Adda akon dito itugaw ni Karat. Alaak iti bag ko ti notebook na. Tay parabaw ko iti armchair na. Data. No kasta, sika tinangala iti notebook ko. Talaga satanas ka, nagalas ti aramid mo, agtatakaw! Anyang agtatakaw. Isublik ayapay no agtatakawak. Jack naka-review gapo iti aramid mo. Satanas ka, kuko mo day ta tinakaw mo. Amok nga ino anya ting kabil mo dita notebook ko. Ha? Adda ayamat na taera satanas. Ay, sika at skeleton ka. Awanan tinakitak akadaksan a tao, no saan asika. Oh, apa yun? Anya ti mapaspasamak, ha? Tinakaw ni Satanas ti notebook ko, idi kalman, ma'am. Iso ajak naka-review. Saan ko mat atinakaw, ma'am? Binulod ko lang mat. Isublik pa'y ayan, wag tatakawak. Ajak naka-review, ma'am. Tinakaw na ti notebook ko. Sami, anya ti mapaspasamak kada Suset kan Jonas di taunag. Damagam to kini Suset. Bigat. Anyaman nga tanti naramid ni Jonas kan ni Suset. Amangan no may papan iti notebook ni Suset.
Notebook? Mapukpukaw ngamin ti notebook ni Susette kat. Nakita na siguro ti panang isubli ni Jonas. Kaya't mo asawan. Ni Jonas tinangala iti notebook ni Susette. Iso nga rod nga insubli na. Nakita na siguro ti panang isubli ni Jonas iti notebook na. Kaya't mo asawan. Ni Jonas tinangala iti notebook ni Susette. Iso nga rod nga insubli na. Itapay tawan panawanan nga agripaso. Ay, kalukwan ngamin ti amo ti gayam mo. Oy, awan ti amok dita di nakiramraman. Bagbagaan man ngamin ti gayam mo. Imbagak mat idi adi naalaan ti notebook. Ngam kunana mat arabak na lang kini Susette dayjay. Angam saan anasaya at arabak. Tadakkal apirhuisyo ti impaay na kan ni Susette. Aguray ka man, Jonas. Apay nga inalam ti saan mo ako ko? Basta damot itibag ko, ma'am. Saan ko nga inala? Ulbod, magnaaya ti notebook mapan di tabag mo. Jack naka-review gapo iti naramid mo. Tapno awa na teriri. Saan ka pa'y laang ag-test, Susette? Ikan ka iti special test mo numalam. Kat si kamot Jonas, sabali ti test paper mo. Panay isay ti sungbatam, Essay, ma'am. Saan ko nga mo ti agsungbat iti essay, ma'am? Nalakalaang. Tasaan ang masapol nga agikabesa ka. No dimngag kalakit di iti explanation. Masungbatam amin asaludson. Sayang dagiti ing kabesam. Tasaan mat nga iso tinaitad kan ka asong batam iti test. Sinalbag kit di. Noon niya pa'y ti pagkapsutak. Sukit din tintad da kanya kates. Sapay mang namnama ka na nga to ti maalam. Taing kabesam amin dagiti adda iti notebook ni Susette. Ay, nagmalas nga ron. Ay, nagpuyatak anang ikabesa. Kung saan mo't gayam nga iso ti itagdasong batak iti test paper ko. Dahita ti pagmadyan ti agaramid iti sana nasayahat, bro. Di ka nagsakar. Tadda ma di aplanom. Anya nga ita. Nabagsak ka. Sinalbag kit di. Aldaw na ita. Ngamaddan tumat aldaw ko. Di ka kadipay lang nadidigra, bro. Kasano nga iti examin mo, anak ko, kat di ka mo't naka-review. Insubli day dya sa tanas ti notebook ko, nanang. Inikkanakmat ni maestra iti tsansak nga ag-review. Satanas ko nam. Anya ka di ti sasawo mo, anak ko. Diyay kaadalak nga agnagan iti Jonas. Satanas tinagan na kanyak, nanang. Imbag no saan amasurun ken kaday ta kaadalam. Kita man day ta impanagan mo ken kuana. Nagalas. Isumatiin mo na. Pinanaganan nak iti karat. Wano kutungit. Ay, no apay nga min aya nagkutong ka. Kat awan mo't sakit mo, anak ko. Anya jay natamag ko ngay naramid mo iti pagadalan niyo, Jonas. Adda nakawara notebook, tatang. Inala, ta iso tinag-review ak. Idin sublik. Ibagadamot na tinakaw ko kano. Ay sana nasayat na ita. Insublim lang nga roden. Sikapay titakas. Ayan na day tatay naksungatan. Bayan yun, tatang. Pinagong tanda mo't jay tao anang ibagang agtatakawak. Rumbang lang nga pagong tanda. Tamang perde iti reputasyon. Isuabayan yun, tatang. Ah, Nalpasan day jay. saan mo nga itulok nga irurumanda ka di pagadalan nyo, Jonas? Ha? Imbag pa'y no siyak ti mangiruruman. Nangag ko ti sarita anyo iti anak mo. Katanya ko manon nangagmaw. Saan arumba nga kasjay ti imbagam iti anak mo? Amumatan adya anak mo ti adda pilpilyo na. Uray man nadapilpilyo na. Anak kulata.
Ay, Jay kat anak ti sabali at taon, ti sakit kao. ay, awan mon, Conrado. Kasanungay nga agbaliw iti kinaloko ti anak mo. Ta anak mat ti kinapilyo na. Apay, no agpilyo ti anak mo, saan mo nga anak? Ay, awan mon at talaga, Conrado. Oh, Di ka makaaw-awat. Kasano nga taaya nga ipakaawat ko ken ka. Di kayat ko ang mapasamak. sika, ati sana makauawat. Mangan ka ngamin iti ado, Suset. Tapno di da ibaga karat ka. Sa anak lakit di ngagsaksakit, nanang. Uray na lukmag no kanayon mat ngagsakit. O di awan serbina. Madamot kit di puntom iti dayta nga imbagam. Madamag ko man. Sino ay ati kanayon amang sutilken kay di pagadalan nyo? Ni Jonas Kayabas, nanang. Isupay tinangala iti notebook ko. No kasta, jay anak ti Mamartek ani Manong Conrado? Mamartag na di ti amana, nanang. Ay, man-mano ang makitak ang mausawan day di a tao. Ang mga nukas jay tumat day jay satanas. Ay na, saan mo nga awagan iti satanas? Tanumangag dagiti dadakkel na. Masair dalakit di. Apay mananday tabag ni Suset. Igam mo mat. Isabit ko lang iti sangong ayan ti blackboard. Apay nga isabit mo ngay. Marigatan laki di amang gawat. No nangato ti pangisabitam. Talnakan, tay sabit kon. Kitam kid din at daumay, tay bagam. Saan bro? Kasimat nga agbirok manan iti bagna. Saan matamapukaw? Isabit ko lang mo't. Awan lat di kar aramidan. Anday ta, naisabit kon iti sango. Ala, intan, rumwartan. Apaya di ka makatal na dita, Suset? Jay bag ko nga imbatik dito ay sakbay ang nag-flag ceremony tayo, ma'am. Awan matan. Oh, asino tinangala iti bag ni Suset? Ada nakasab iti tasango, ma'am. Dita ayan ti blackboard. Asino tinangisab it ditoy? Asino aya kada kayo tinangluko manan kan ni Suset? Saan nga tangadal alyaan ng loko, ma'am? Saan ka di ati al-alyak at satanas, ma'am? Ala, umayugaw atan ti bag ni Suset. Kat itadyukan ko na. Makakatawak itay di classroom tayo. Apay manan. Imbagam tumat nga al-alya tinang isabit iti bag ni Suset. Sinalbag day di ako tungit. Imbaga nakit din. At ti al-alya kat satanas. Awan lat di kar aramidan ngamin. Mamatiak samot iti kunada. Anadagdag senti kog tartibales. Sa anak pa yan alpas, bro. Addan tumat gundaway ko. Isardeng mo daytan bro. Awan tinasayata maghanap mo dita. Isardeng kunto. Dumakabalsak. Ngam no panunuta man na imbag. San ka di ngawan mo't basol kan ka ni Suset, bro? Makakatawak. Idi imbagam asatanas ti al-alya. Pudno, mat. Ada atap ko nga iso tinangisabit iti bag ko. Kalukwan ti amuna. Apay nga ta. Anapudot ti dara yung agpadpada iti tunggal maysa. Saan ko matapagpupudutan? No saan nga iso ti mo na? Winmat kat di Ngam, sigod ngamin apilyo ni Jonas. Ang kaslaki maro, idi adda ka. Tasyak pa'y tinatumpungan na asutilan. Makapaasar. Forever kayo nga ta, nga agap-apa. Basta siya, awan ti madi nga ar-aramidag kan kuana. Isuat ti satanas. Itamampaya na uli magka dito'y sirok di kayo, Jonas. Kinatawaan dak ngamin ni Jeff pagadalan ni di kalman tata. Anya nga ta ti aramidag. Tapno katawaan damat day di ataw. Kaya't mo asawain, kaya't mo ti bumalays. Kasta nga ron tatang.
Anyo nga tati aramida kay diya tao. Tapno katawaan damag. Kasano nga taaya? Bayam, tatulungan ka ngagpanunot. Babae day diya tatang. Saan alalaki? Ay, babae lagayam. Pagparikutam launay. Ha? Naglaka! Adda ka din na panunot yo, tatang. Oh, papanamanan. Timakder ka mat. Idi nakita magmagna ni Suset iti school ground. Agsilsil pun amagmagna. Agsilpunak mo't amagna. Taigagarak asabatin. Ha? Ala, ditakan. At day tani Suset. Anay ko! Anay! Ape adinong parnaklatan ngay. Natinagkat nga rodan ti cellphone ko. Jak nakita, tamad ang mga min nga cellphone-ak. Ay, Cellphone mo, natanagkat na ito pa iti bato. ay, apay ngay. Sapay inikat ko ti casing na ta dinalusak iday. Kita man, kasla na buong ti screen na. Ala, ay, nabuong agpaiso. Ay, natirad ngamin ti bato. Apay ngamin deta bato. Apay nga dadita. Ada siguro nangaramatan da. Ngam, nalipatan da nga impaigid. Aga pa man nga tandag iti dua. Apean na panday jay. Ay, nagdinong pardan sapay. Win nga rod. Natinag pa iti cellphone ni Jonas. Ang mga nadadahal pa yan. Ni, pinanawanan ni Suset. Kat umayan dito ay. Nadadahal sa hamot at talaga ti cellphone ni Jonas. Win nga rod ah. Apay, Suset. Anya tinapasama kada kayo. Nagdinong par kami ka ni Jonas. No apay nga min nga adda bato ijay. Imbaglakit din ata saan ko na ibatan ti cellphone ko. Ay, dayta kat ngamin. Pagmadyan ti magmagna ng cellphone. Pakaalaan ti disgrasya. Apay, Conrado. Panagkunam ka day. Kat nasaya at tiit den ti imbagam nga aramidan jay anak mo. Imbagak aya, apagdaksan na. Ay, konsentidor ka at talaga. Imbes asurwam iti pagsayaatan na. Agam, durugam kit din nga garamid iti saan anasayaat. Di ka man nabakbakitan. Dakes aya dayjay kat saan may. Saan kit din adakas, jay igagara na adong paren ti tao? Numapatugaw jay babae kat makatawaan o di nakabalas di anak mo. Ay na, sa anak apulos nga umanugot dita akapanunutam. At dayamot inayo na makapanunutak kami. Saan ko nga ayunan, ta saan mo't nga umno. Ay, manmanuman latikasken ka. Ay, inulaw sa ngamin ti arak tautag mo. Naramid mo ka ditin singasing kong aramidaw. Wag, ngam naibatak ti cellphone ko. Kat naitupakit din ititira na bato. Nabuong kit din ti screen na. Bangtad kayo man iti pang patarimaan ko na mabalin, tatang. Anya, ay nagkapoy kan. Mom, amakitin nung parka, ngam di mo pinutputan na imbag ti cellphone mo. Kunak ano saan ko maibatan. Jack mat ngagpaiso inigaman na nalaing. Kahit di babae ngay, natinag mo ti cellphone na. Saan, tatang? Ayawan mo nga roda, palpak ti garaw mo. Kapoy kamot gayam. Ita, tadandani kayo nagturpos iti grade 10. Masapol a panunutan nyo, noan niya ti alaan nyo iti kolehyo. Tapno, amuyo, noan niya nga istran ti paginrolan nyo, iti senior high. Ma'am, apay, saan mabalin na conforme ti pag-enrollan? May mayat matlaang no ti alaam a kurso, kat kalinya ti inyenrolyo iti high school. No kasta, agsisina kami iti pagadalan no senior high, ma'am. Kapilita na kasta. Awan pa'y senior high diti barangay tayo.
Iso a kapilitan ang mapan kayo iti pagadalan nga da senior high na. Anya ka dita alaam to a kurso. Tapno agkaadalan ta kumamat laeng. Kayat ko ti nursing. Agpada tagayam iti alaan a kurso. May santo ti pagenrolan ta. Tapno saan ta nga agsina? Pagiskwilaan nga tada sami kan Jonas. Saan mo man nga ipalagip da dya Jonas? Kagurgurak? No sa bali ti pagadalan da. Agkurus pa'y nga tatidalan nyo? Nasaya at mat, no saan nga agkuros ti dalan mi? Nasip nga tilubong ko, no adda iti sangok da dya Jonas. Saan mo man nga ipalagip da dya Jonas? Kagurgurak? No sa bali ti pagadalan da. Agkurus pa'y nga ta tidalan nyo? Nasaya at mat, no saan nga agkuros ti dalan mi? Nasip nga tilubong ko, no adda iti sangok da dya Jonas. Mas daawak. No apay akanayon kayo nga agapa. No apay akanayon nakasutilan, awan mat aramidak kan kuana. Ang mga no nasuron, gapu iti panangawag mo kan kuana iti Satanas. No di nak inawagan iti karat, wano kutungit, jak kumamat binirngasan iti Satanas. Anya ka diti kayat mga kurso? Kasla kayat ko ti agbalin na soldado. Uray siya, kayat ko matiag soldado. Padahasan tansamot ti sumrak kas kadete. Saan ka di ano sumrak ka akas kadete? Kat saan akas karina ti agawi di jebalay? Kastamot ti damag ko. No makastrak ka iti PMA, agyan ka ijewanag. Libre amin, at dapat allowance. O sige, ikagumaan ta ti makastrak ije PMA. Awan gasto. Wana, nga masapol ang makapasata iti entrance test. Kunada man ang masapol ti disiplina kano ije o nagti PMA. Iso asaan nga agbalin ti kinasutil mo ijay, bro. Ha? Sikamot lang ti nang ibaga, akasapulan ti disiplina ijay. Kunam nga agpada kayo ka ni Aileen iti plano nga alaan a kurso. Nagtulag kayo kadi? Wala na, may santo a pagadalan ti pagiskwilaan mi, tapno agkadwa kami akanayon. Nagmaditi agmaymaysa no agdadamo iti pagadalan. Ay wuna anak ko. Ikagumaam ti makaadal. Taadda pa'y kabsat mo amang tultulong ken ka. Wen nga rod nanang, iso nga ikagumaak. Takaasimot nga katkatulong ije sa bali a pagilyan ti kabsat ko. Imbag takayat nakatulungan. Kastamot di kabsat ni Aileen. Adamot ije sa bali a pagilian. Isu siguro ti mangtulong ken kuana nga agadal. Kastamot timbaga ni Aileen nanang. Imbaga kanumat ti kabsat na at tulungan na nga agadal. Nanang, mangtad kayo man mat iti pagpatarimaan ko iti cellphone ko. Ay saan anadadaal day ta cellphone. No di mo kumainarame ti insuro ti amam akalukwan. Alpasan, at daditan nanang. Mangtad kayo kiti. Awan maitid ko. Padasam a dumawat ka ni tatang mo. No adda maitid na ken ka. Saan ka di nga itid na ti kwarta na kada kayo, nanang? Mangtid iti pakitsindak. Ngam no mapana kon ija tsendaan. Saan mo anam namaan nga adda mabate? Basit laeng matit-itid na kanyak. Nagmadino awan cellphone. Makapaikawa. Iso nga inton maminsan. Annadam ti gamit mo. Apay ngamin anamati ka iti amam apadam aluko. Kwartayo man mo tatang. Maikawak nga awan cellphone ko. Dumawat ka kininanang mo. Paintad ko kenkwana ti kwarta. Awan kanumot tan tatang. Pinakitsinda na kanon. Nagkapoy kan tumot nga min.
Nakidinong parkalaang ini bata mo ti cellphone mo. Da kayon tumat ngamin tatang. Saan kumot nga imbaga atin nagam ti cellphone mo? Anya ngay ita, awanan ti cellphone ko. Ay wine, nadamot nakadamaga ka may parit ka no ti cellphone iti umunato ka ti PMA. Patuluyam ka di pa iti plano masumrak iti PMA. No makapasaak iti entrance test tatang. O anya, nakapili kayo ka din no anya kurso ti kayatyo. Saan mo nga ibang baga ti kursuta, Aileen? Wen, nasaysayat no di daam mo ti kursuta. Anya ka di ti pagin inarasahasan nyo dita, Aileen, kan Suset. Ay kwa ma'am. Agdindinamag kami no anya ti kurso minto. No kastan, saan kayo pa'y anak ka desisyon adwa? Ma'am, mayat no BS Nutrition and Dietetics ti Alanda. Tapno ammo ni society kan kanan na. Barang adda pa'y namnaman na alumukmag, ma'am. Ti mayat nga alaan ni Satanas, kat imbalmer, ma'am. Anya? Agbalsa mo itinatay, tawan bubot nga na itinatay. Satanas ko naman. Salbag da di asuset. Lalaki ko ma. Agdinanog kami. Saan ka na masuron? Tas ikamot lang ti mo na, bro. Imbaga mabarang at dapay namnaman na alumukmag. Nalabos mo ti imbaga na. Nga imbalmer ka no ti bagay ko at trabaho. Rabak na lang mat dayjay. Kan saan matadakas ti trabaho nga imbalmer ah? Una, ngam kinatawaan dagdag iti kaadalan tayo. Makapasurom. Liklikam nga minan ti mang sutil kan kwa na. Takanayon nga dapang balas na kan ka. Addan tulal daw day di asuset kanyak. Nanang, ayan tayo na lumasa ba? Balunak man ije pagadalan? Ay, kita ijay labba. Adda ijay kusina. Nakaparabaw ijay asidag ti dalikan. Inak man mangala, tapno adda ikargak dito yung bag ko. Naimbagjay sa ba nga alaem. Ngam ti gumatang ka manen iti chichirya. O nanang, nasustansya pa'y ako nada. No agpaiso Apay apagdwa-dwaam no agpaisoan na sustansya wenno saan ti saba. Ay, saan ang nasustansya ti chichirya? Isumat ti adu ala ko da iti store iti asidag ti pagadalan may nanang. Lises manen, ngam nagastok mat ti kwartak. Saan tan ang mapan ije kantin? Adda sa baabalon ko ditoy. Ditoy tan akanan. Irwar mo nga roden ah. Takanin tan dito'y komidor. Saan tan na bumaba? Una, saan ta pa yung aggastos? Mabilang erwar ko. Uy. Oh, Ha? Kita mo. Dahilin kang suset. Umuli da dito'y. kun nga peso. Iyag mo day taukis ti saba. Ha? Ni? Impurwak mo matan iti agdan ti ukis ti saba. Bayam amabadakan ni Suset. Nakita ti inaramid mo, si Ka Jonas. Impurwak mo ti ukis ti saba, edi umuli ak iti agdan. Kasano no nabadakak ti ukis? Saan kayo ang nakita, ma'am? Sorry. Adaman makita matao, wano awan. Saan arumbang nga ipurwak mo latan ti ukis? Tadamot basuraan. Un, ma'am. Tapno saan ka amarwam nga agibelang lata? Ingkadalusan, jaglawlaw ti basuraan. Dalusak ti aglawlaw ti basuraan, ma'am. Di pangalalaan ti garbage truck. Awanan ti ado asaw. Ala, ingkagdalos ijay. Ingkagibelang iti basura. When, ma'am? Kitaan nyo, tadayjay da Jonas kan Sam. Impadalos ko ti aglawlaw ti pagipunpundoan iti basura. When, ma'am? Ibagam ka ni Jonas, tay parpartak na ti agdalos si Jay. Tanumalpas, agsarita kami, ada ibagak kan kuana. When, ma'am?
pinaglinis ni Ma'am ni Jonas ijay. Kat addamat na ituding para linis. Ang mga nuada na pananti para linis. Iso anang ibaon ni mami ti sabali. Kasta nga ta? Kasla adda atap ko. No apay nga imbaon ni Ma'am ni Jonas. Anya ti atap mo ako nam. Ang mga no nakaaramid manen iti madi. Iso anadusa. Amin ko mga aramidan na kat madusa. Bareng agnakam. Nakaro ti kinasutil na. Kimaro nga ro ti kinasutil na. Manipod adda ka. Saan mo't unay akas day ti kinasutil na, idi awan kapay. Anya nga ti basol ko kankwana. Suset, saan nga ta? Akayat na ti agpapansin kan ka? Ha? Taapay ko mga aramidan na dayta kanya. Kinagpayso na. Nakaro ti gurak kankwana. Nagdamdamaga kadagiti adda kakabagyan da nga agad adal ijay PMA. Kat manuda ka no apagawidan ti makastra kijay. Ay, bareng agbaliw ni Jonas. Tamayat ka no ti panang disiplina da kadagiti sumrek iti kadete. Anya kumangit ti baliwan na ako nam. Apay payla adamagem. Kat imalakan ka iti kalukuan. Ay, di ka mamay tabakbakitan. Ay, da kayo kit di nga agama. Hanggang no adama aramid yu amade. Pasaray agbalatek metla kada kayaw. Anya kumangay day tama ding bagbagam. Saan kit din, anang ikabil ka iti silo iti dalan, tapno masiluan ti aglabas. Angam, si kamutla ang tinasiluan. Tanalipatam ti ingkabil mo asilo, idinabartek ka. At dangagpay so da Jonas kansam, iti pangipunpunduan iti basura. Ha? Nakaigam ni Jonas iti daspan kan walis tingting. Sige, inayadan ta ti umasidag, ta nakatalikod damat. Mangagdamat siguro ti pagsarsaritaan da. Sige, amangan no adda maamuan ta, adita pa'y ammo. Di nakakuma pinaglinis ni ma'am dito no di mo impurwak ti ukis ije agdan, hindi makita mga umulin ni Suset. Jakmat ngaminan nakita ni Ma'am. Tanakalingad mat ngamin. Da Suset kan Aileen nga adda iti babati nakitam. Ngam di mo nakita nga umululi ti agdan ni ma'am. Imbag tasaan anabaddakan ni Ma'am ti ukis ti saba? Naipagalis kat kuman. Naira na lang mo't dayjay. Rabak ko lang tinangikabil iti silo iti dalan. Naira na kunam. Nungay sikat tinasiluan. Hangam no sabali tinasiluan, maragsakan ka nga ta. Maragsakan kakit nga rodain, tasyak mo't tinasiluan. Ay saan ko apakaragsakan? No di kat pagnakmam ko man alaklakayan. Ay made ti agaramid iti banag, apakasaktan ti pada a tao. Ano ti rinabak? Saan naragsak ti biyag? Hangam pilyan ti irabak, kanjay saan a makapasakit. Apay, no jay inkabil mo asilo, kat nadangran ti nasiluan. Kasanon? Rabak ka di pay laday jay, Conrad. No kasta, saan a voluntaryo ti panagdalos mo dito No di kat nadusa ka, gapo iti aramid mo amadi? Apay manan nga adda ka ditoy. Sursurotan na ka di. Nambarak kumamang surot kan ka. Imbaon na kami ni Ma'am nga umay agi basura. Ibagam kit di akayat nak makita. Isungay may ka ditoy. Tapno ammom, anghel ti kayat ko makita. Baliktad mo ti makitak ditoy. Saan mat nga anghel? Apay nga ron nga may ka ditoy. No di da kami imbaon ditoy. Addayo nga umay kami ditoy. Tapno jak makakita iti saan arumbang. Saan ka lang nga skeleton?
At dapay diferensya ti matam. Anya ka di ti panagkitam kanyak? Saan ang nagbalbaliw ti panagkitakin ka? Satanas latta. Kasta akmat. Uray idigos mo amin na pagpapintas. Kan bangbanglo. Iskiliton latta ti panagkitakan ka. Ibagakmat ka. Uray may sam alalaki dito'y lubong. Di kan to pulos talyawan gapo iti kinasutil mo. Aywan gayam. Imbilin ni ma'am amapan ka ijayan na. Tada ibaga na. Sana nagbalbaliw ti panagkitakin ka. Satanas latta. Kasta akmat. Uray idigos mo amin na pagpapintas. Kan bangbanglo. Iskiliton latta ti panagkitakan ka. Ibagakmat ka. Uray agmay sa ka alalaki dito'y lubong. Di ka pulos talyawan, gapo iti kinasutil mo. Imbilin ni ma'am, amapan ka iti ayan na, tada ibaga na. Agure kayo man. Anya ka din day tang ibagbagayo. Saanin anasayata denggan. Ibagam iti day tagayim mo nga abnormal. Saan nga umno ti aramid na? Dita kayon. Para kadata kumati o kisti sabang inporwak na. Angam, ni ma'am tinakakita. Kasano, no nabaddikan ta ti ukisti sa ba? Di pa'y kat na disgrasya ta? Da talaga pagkasatanas day dya, Jonas. Ay, no panunutan anaimbag. Saan matunay anadagsan? Wano nakaro ti kinaloko na. Angam, apay akas taunay ti goram kan kwa na. Diyak man ang mugayam. Nadagsan ti darak kan kwa na. Madlaw ko nga uray iso. Kat kastamat ti mariknanakan ka. Basta siya, nalinis ti konsensya. Awan madingay naramid ko kan kwa na. Nasakit siguro tinakam na. Idi pinanaganam iti satanas. Aramid ti satanas ngamin ti aramid na. Kat, agnanayon kayo kadinakasta. Imbag pa'y dya aso kan pusa. Tano agbayag nga agkabalayda. Kat saandan nga agapa. Jonas, ibalakat ko kan ka, asaan ka kuman nga agloko-loko. Taumadan hindi pa nagturpusyo. Pumanaw kayon ton dito'y apagadalan, kat umalis kayon iti sabali apagadalan. Nawatam ka di, Jonas. Wan, ma'am. Saanan ang maulit? Anya ka dilaon iti kaguram ka ni Suset. Takanayon mo asutilan. Rabrabakak laang mat, ma'am. Saan ko matakagura? Iso ti makagapo, no apay nga imbarsak mo ti ukis ti saba, saan ka di? Ha? Wan, ma'am. No ngay nabaddakan na, sa natulid, kat na ito pati ulo na iti semento. Maragsakan ka ka di? Ha? Saan ma'am? Anya ka ditimbaga ni ma'am kan ka? Jack maawatan ti bagik, bro. Idimbaga ni ma'am. Ano kano ngay naigalis sa naito pati ulo na. Anya nga tati napasamak kan kwa na. Ay, talaga delikado no na ito pati ulo na. At dapay makomatos ama ito pati ulo na. Naimbaglangan ta nakita ni ma'am. At dakat kuman ti pakakonsensya akon. Isardeng mga minan ti kanayon na panang sutil mo ken kwa na. So tilaklaan. Ngam saan ko apagaramidan iti pakasaktan na. Sika talaga. Pakaragsakam no makitam ang masursuron kan ka. Nagmayat ngamin arabrabakan. Napay nga rod anasuron ka. Idimbaga na abagay mo ti agbalin ngayong balmar. Nakitam ka di tilangan ni Jonas? Idinalpas akin na sarita ni ma'am ija opisina? Kasla na pakula na bisukol. Ang mga no adamanan nakabasulan na iso akas jay. Anya nga tati imbaga ni ma'am kankwana? Siguro, inungtan na. Saan anakaskas daw? No pinagong tanda. Bareng agnakam. No dapay nabatbati anakam na ah. Anya nga tangagpaiso ti adda iti nagbaitan nyo. Taapay akanayon kayo nga agapa. Isulaang ti saan anasaya at ti aramid na.
Siyak la tinapili na apang ipakitaan. Suset, amangan mat no espesyal ka iti biyag na. Iso akas jay. Anya? Sakman ti mangimartsakan ka inton aggraduar ka. Uray asino kada kayo kaninanang ti mangimartya kanyak. Mabalin lata, tatang. Kaya't kuwasak ti mangimartsakan ka. Padasak mamat ti agwidawid nga agmartsa no agturpos ka. Na yan taagwid-awid, lakay. Ay, ibagakan ka Liklikam nga rod ti uminom iti arak, iti kaaldawan ti graduation ti anak ta. Mayat kit di tapno natured datawa sumango ka nang iti adu at tao. Saan amabalin nga uminom ka iti nasanger? At dakit di mo't agdiwer-diwer amang imarcha iti aggraduar. Ay, maday akitaan. Apay kumamade, di ka mamagtabak-bakatan. Nagturpos ka iti high school. Sumrag ka iti senior high. Sa upat tumanan atawan, saan tumalpas mo ti nursing? Wan nanang, nulakit di awan to ti bagsak. Kan alaag amin a subject ko nga intuyang da, malpas iti unos ti upat atawan. Iti unos ti inam atawan, dakkel to ti pagbaliwan ti tao, anak ko. Agpaisot ako na yun, nanang. Nangruna no lumukmag, wano kumutong ti may sa tao. Talaga dakkel ti pagbaliwan ti langaken pamagi. Iti day ta kabayag, mabalin nga agbaliw mo ti langam, anak ko. Lumukmag kantumot siguron. Uray na kutungak tanapintasak mo't nga anak yun, nana. Ayawan mata, anak ko. Ay, naimbag day ta, ngam ti sobra adabyana. Parikot mo to, no kasano ti agpakot to. Nanang, ibagayo ka ni tatang tasan nga agbartek iti kaaldawan ti graduation ko. Namin adon nga imbagak. Ang amumutan jay amam. No kayat na lata. Awan makaipawil. Day takot na bartekan amang imarcha iti agturpos. Saan kumamot Kaslakat magkibkibin iti nabartekan. Ay, no agbartag. Syakton ti mangimarchaken ka. Anya pa'y ngay no di kasta. No di na mo adisiplinaan ti bagi na ket aginom. Ay, di na kan tumaimarcha. Inton bigatan ti panagturpos mo, anak ko. Plantsaan tantibadom, tapno nakasagana amin ay. Nalpas kon anaplantya, nanang. Nakasagana aminan. Talaga ang magagaran kan iti panagturpos mo, anak ko. Pudnotay ko na ni maestrami, ngagsisina kami tong agkakaadalan. Ay talaga akasta. Kunada nga road, tunggal maysa, kat isaganaan na ti masakbayan na, babaan iti panagadal na. Ikagumaak to ti agadal, tapno nasaya to ti masakbayak, nanang. Aywan gayam, malagip ko man. Pagadalan ngay, tay kaadalam nga anak ni Manong Conrad. Jak mo, no sa dino mo't apasit ti lubong ti pakaysadsadan day dya asatanas, nanang. Day, apay nga inalam day takaluban kan kalugong mo. Papanam, kat nakasapsapa pa'y laeng. Inayabanak ni pare din siya. Adda kano na silawan na adwa nga abuyaw ang nakaapon. Ay, sige. Anggam, agsubli ka adagos kat graduation nga rod ni Jonas. Saan ka maladaw? Agawid na kadagaws. Wen, basta. Laglagi pa. Agawid ka adagos. Ay, amangan no uminom kanto manan ijay, kat malipatam. Saan ko ang malipatan? Tasak nga rin ti mangimarcha iti anak mo. Apay no saan kalakuman mapan ijay balay ni Dinsyo. Adu pa'y ti gundaway nga ipapan mo ijay. Sayang tikal daw tay abuyaw. Manmano day jayan. Libre ko naman. Nananam day jay ngam ti magatang nga manok. Nanang,
napanan ka din ni tatang. Pumaldawon nga mawan pa'y. Sinapsapan na nga rod tinapan ijay balay da din show. Inyunay-unay ko amasapa sumangpet. Uy, kasanaw, kat awan pa'y mat nanang. Saan mo apagparikutan day ta, anak ko? Agpulustan, tamapantan ijay pakaangayan ti graduation nyo. Ay, saan tan nga urayan jay loko nga amam? Ala nga rod nanang, agpalas kayon, tagpalasak matan. Wen, iso nga rod asinapsapak tinagdigos. Anyamot ni tatang. Kung nanang iso ti mga marcha kanyak, anong saan mat? Ay, napat patag siguro jay abuyo. Ngam ti panangimartsanaken ka. Nakapundas ka din, anak. Wan nanang, ag-make up akla ang basit. Ay na, may sa kalakit di ka nagiti kapintasan to ijay, anak ko. Suset! Nana, umayak man. Ni Aileen sabat na ijay, anak ko. Aguray ka tayo nakilukat tiri daw. Ay, nay, si kabat na itabalasan ko. Umunag ka, ah. Ay, agyaman ak unay, Nana. Maki-make up ako makan ni Suset. Ay, wen, madam ati make-up na. Mapangkay di ayan na, taag make-up kayo adwa. Agyaman ak manan, Nana. Suset! Ay, wow! Nagpintas ka matan. Thank you. Sumublat ka nga agtugaw iti sango ti Sarming. Tag-make up ka matan. Nalalaing kan samot nga ag-make-up. Make-up anak man kit di, gayam. Nakasagana ka din, gayam? Nakapalas kami kaninanang. Ngamawan pa'y ni tatang. Kung nanang iso ti mga marcha kanyak. Tandanin ti oras. Mala daw kalakit din, urayan pa ni tatang mo. Maladawak nga ta, naurayag. Imayak, tao may ko ibaga, nga adudan ijay covered court. Kat awan kayo pa'y kininanang mo. Ala, nanang, intayo nga rudan. Amangan numang rugin, naurayin tayo pa'y ni tatang. Ay, unay kat ngaminan ni tatang mo ay ay sabali ti inununa na. Apay ngay, nakarikap sa ti balay. Oh, ituro ko pa dito sirok ti mangga. Ang mga no na pandalang nagdigaws. Sumublatak tumot ang mapanagdigaws no makadigos da. Bayat ti agilad dito indayon. Iti sirok ti mangga. Kitam ka di at Suset kan Aileen na sumungad. Saan ka diya nagpintas ni Suset? Nagpintasan ti sinalbag a babaeng. Isunsamot ti kapintasan kadagiti amin na babae. Oh, tuman na mitim ka dita bro. Madi ka diti imbagak nga napintas ni Suset? Ha? Kwa? Jakamukan ka. Ibagam ka di manen akarat ni Suset? Tagpintas to pay. Saan mo man kid di asang kakita? Di mo lang makita ti kinapintas na. Oy, ita ti mauding aldaw tayo diti pagadalan. Nang runa ket ag-enroll ta iti PMA. Pag-iskwelaan da nga tamot ka ni Aileen. Sigurado nga ijay syudad. Suset, di mo ka din adlaw? Kanayon at tumalyaw ni Jonas dito ayanta. Mangisagsaga na siguro manan iti pangsutil na. Bayam laan, uray matiritir ti tenged na atumalyaw. Kasla sa bali man ita. Kasla napakulan a karnero. Anya karnero? Lobo ang nagkawas iti karnero. Kunam ata mamati ah. Saan man, friend? Sa bali at talaga ita. Saanan anak kang ngirisi, akas iti sigod. Seryoso mat ita jay tao. Ngam, kanayon ti panagtalyaw na dito ayanta. Saan mo napansinan? Tama nga numakay bagaak manan iti saan nga umno.
Bully boy day tao. Wanya, nakagdi ko sa hinta mapantayaon. Ay, awan mon, Conrado. Ah, Mapankapay kat nalpasan ti graduation. anya nalpasan? Apa di na kinuray ngay? Kasano nga orayan da ka, kat ginangganas mo tinagpulutan iti abuyo. Aniya? Agam, talaga analpasan? Katwan, anya ayat oras ita. Ay nalpasan ti graduation. Ay, Inturog mo tanabartag ka, loko. ay. Anya kat day taagalad mon alaklakayan. Kunakmet nga minamasa pa ka sumangpad. Ay, awanan tayo kunak ngagmarcha akuma. Ano saan ka kumaapaliwawang? Nagmarcha ka kumaakunam. Ay, di ta ka man langan. Makapasuron ka. Apay, anyat oras itan, Conrado. Nalpasan ti graduation. Ay, Inturog mo, tanabartag ka. Ay, anya kat day tangamin agalad mon aya. Kunakmet ng amasapa ka asumangpad. ay awan nga rodan tayo kunak ngagmarcha akuma. Ay, no saan ka apaliwawang, nagmarcha ka kumaakunam. Ay, di ta ka man laangan. Makapasuron ka alaklakayan. Sayang. Jak nakapagmarcha. Ay, saanin nga imay ni Jonas dito'y ayan kaw. Ta nagpasugnod siguraw. Ay, kasla insukat kumutin iti abuyaw ti anak kaw. Jonas, agrubot kan. Pag-reportin datan iti academy. Ay, wan nga rod. Naimbaglangan ta nakapasata. Sapay lang ko ma. Tawanan ti agbalin ato bang iti pa nagbalin ta akadete. Wan nga rod. Katsapay ko ma, tamaanusan ta. Ala, agrubot ka nga ruden. Mapanta dagos. Ada entrance test na dyan napili mi apagadalan, nanang. Awan ka di ti pagadalan asaan amasapul ti entrance test. Nung amin makapasa kami dyan, awan ti mabayadan ang matrikula, nanang. Bastit lang ti babayadan. Di, nagsaya atan nga ilo kasta. Kaano nga ron ti ipapanyo? Kaduam kadimot laang ni Aileen. Wan, nanang. May mayat matlaang. Tapno kanayon kami nga agkadwa. Ay, katlalaingan nyo nga ron anak ko. Tapno makapasa kayo. Wan, nanang. Saan tayo unay ang magastusan? No makapasaak, ito yang da nga entrance test. No makapasatan to iti exam, intagbiro kiti pagboardingan ta. Saan nga ta may mayat? No uray awan pa'y resulta, kat mangkita tan? No kas pangarigan saan ta makapasa, kapilitan nga agadal tayo ti sabali a pagadalan. Sa bagay, amangan pa'y kit dinumaawanan ta iti pagabangan. Day tangarot din na panunot ko. Narigatan no awan makita ta pagabangan ta. O sige nga Rod, inton malpas ta nga ag-exam, padasan ta ti mapanagbirok iti pagabangan ta. Ada nakita ka nakapost a bakante a boarding house. Conrado, Ay, itaman pa'y adi ka makatal na dita. Imbag, tadi ka manan na pan nagbartek. anya day ta. Numabartagak at na maibagam. Ita ta sana ka nabartag at dalata maibagam. San ka mauawatan na bakbaketan? Kasano ko mga Rod ang maawatan nak. Kat nakurang kamay iti pan nakaawat. Jay nga rod anak ta. Ay, saan ka di nga isot panunutem? Ay, adamot amuna kahit. Uray kas di alinuloko ti amuna ije pagadalan. Ang nalaing met di anak ta. Ay, maikawak tulakit day.
Saanen ang makaawid day agyanan ijay PMA. Ay kat, ano santan lakay. Imbaglakit din. Tanakita ta daytoy a boarding house. Ay, sapay ko mata makapasata. Tapno asideg ta iti pagadalan. Narigatan ka kadi kadag iti test question ijay? Medyo. Nangro na iti math. Ay, amangan nga rod na ado ti wrong answers ko. Math sang agpayso ti karigatan kadag iti amin na subjects. Wan nga rod. Ang jay katugaw ta. Bilibak. Nagbiit nga ilnapas na jay math. Sigurado ang math ti paborito na subject. Siguro. No apay mo't atabedak. No math ti pagsasaritaan. Adda ka din nakita yu apagabangan yu a kwarto, anak ko. Addan nanang, asidag iti pagadalan ang nagtestan mi. No makapasa kami iti test, asidag lang, mabalin apagnaan, nga uray sanan nga aglugan. Ay nasayaat nga rod Tadi pa iso apaggastusan yu ti pagplete yu nga inaldaw. Wan tapno saan akaasi ni mana nga aggasto. Kaano nga iti ipapanyo panangkita iti resultat itesyo, anak? Kalpasan ti dua alawas, nanang. Ay sumuro taktuman. Tapno makitak mo ti boarding house yo. Tapno mabalin kung tulat ta ti umay amang ted iti abastaw. Nanang, tatang. Kasanungay, mangrugay kami iti training mi. Ay, pudo ka di, anak. May sakanton akadete. Wan tatang. Ay, Iso nga anusan tayo pala ang diagin na dayo. ay tumanawak di tatawa. Taipukaw amay sa nakadete ti anak ka. Ay. Kakaaruba! Kaya't kung ay pakamu ka na kayo! Ani Jonas nga nako! Kitagbalintaw a soldado! Ay, agtugaw ka, Conrado. Ay, di ka lamabain iti kastangar, aramidam. Ipukpukaw makitdain. Ay, anya nga itibayin ko? Kat kadite ti anak ko? Ay, uray saan arumbang nga agpasindayag ka? Ay, sana dakas tagpasindayag, no adamot may pasindayag! Kat di kayo agdanag, nanang, tatang. Ipasigurado kada kayo ang makagradwarak iti PMA. Madaman ti panagadal ta, friend. Iso nga, anusan ta? Mabiit lang nga urayan ti panawan. Mabiit lang nga aglabas ti oras. Inton kwan, agraduar tanton, no ipalubos ti apo. Nulaket, ipas nagta ti panagadal ta. Awan papanan na, no di makagraduar tanto. Imbaglakit din, taman nakigayam dagiti kaadalan ta dito Awan ti sutil. Malagip mo ka din ni Jonas nga inawagam iti Satanas? Saan mo nga ipalagip day dya Satanas? Amo pa yan no ayan na itan? Nagtuloy da nga ta anagadal ka ni Sami? No agtultuloy lat ti kalukwan na, awan lat amok. Malaksid no agbalbaliw asaan akas idi. Adamot kit di pa nagbaliw ti may sa tao. No naloko man idi, saan mat siguro itan? Ngamin, ag-mature mat ti pa nagpampanunot na. Permitiban no ko iti training. Kasta ka kadimet, isuadi ka matagtagari. Malagip ko man ni Suset. Ha? Sa dino nga tati pagad-adalan na. Anya nga ta kurso ti inala na. Malagip mo ti kanayon mo asutilen? Kayat mo kadimanen asutilen? Ay, kanayon ko kit di na may tagtagahinap. Anya? Anya nga ti kahit asamunday ta. Di mo ko na nakailiw mo. Ha? Kabusor mo dahi sana ya? Kabusor? Apay kumangay ang kabusor. Saan ko akabusor day jayan niya? Bimangon kan, ngam
Nakatugaw kamutlatan di takatre. Di kamut agunay, gayam. Apay nga tanay tagtagainap ko ni Satanas. Ha? Agap apa kayo kadimanen iti tagtagainap mo? Saan mat? Nakaisam ama sabat ko. Lisyak ko makampay iti. Nuli ni Siyam. Kawatan nga ora iti tagtagainap kat kaguram jay tao. Iti lang tagtagainap ang nakita kamayat ti isam na. Saan nga isam ti Mang Sutil? Kaslaman napudno nga isam. Adda ayamat na pudno nga isam. Jack manam mo. Kaslamat na amo ti rupa na iti tagtagainap ko. Saanen akas iti kunam, alobo ang nagkawas iti karnero? Baka pa ikaw, amat. Nabayag asaan ang nag-aawid ni Jonas. Ay, talaga kasta. Ti panpanunutag tapno sa anak nga agliday iti kaawan na ket nagsakripisyo para iti pagilian. Ay, dayta at talaga ti trabaho ti maysa a soldado. Ti mangsalwad iti pagilian. Agam kaano nga tangagpayso nga gawaid. Manipod simra kijay kat manmanon na nagawaid. Manumeten atawon na ijay. Ay, kaano nga tati pa naggraduar na? Ay, sakton at talaga ati kang runaan inton graduation na. Makitak pa iti presidente. Takaaduan na kat presidente ti guest of honor. Ay, kat, ay, saan kan tumot siguro anabartag? Numadanon dayta, apanawan. Suset, saan ka di ani Mrs. Cruz ti masabat ta? Isong agpayso. Medyo bimakat. Good morning, ma'am. Good morning, ma'am. Good morning. Asino kayo kadi itayo na babalasang? Ay, siyak ni Susette, ma'am. Syakmat ni Eileen, ma'am. Aywan. Naan anay ngamin ti kinabalasang yo. Saan akas idi high school kayo? Ad-ada apimintas kayo ita. Nangruna ni Susette, ma'am. Kunada abagay na ti agmuse. Si Kamat, tila ibagbagam. Napintas kamat talaga. Saan ang mailibak na ita? Dandani kayo siguro agturpos, babalasang. When, ma'am, daytoy umayan apa nagtuturpos. Nagbiiti panahuan. Kaano laeng di pa nagturpos yo iti high school. Ita, agturpos kayo manan iti kolehiyo. Kumusta nga iti pa nag-intern mo iti ospital, balasang ko? Mayat tamat nanang. Puyat laeng, no mayra na iti rabi iti shift. Di kasta kanumot lang dagiti agtrab-trabaho iti call center. Rabi kanumot ti shipda. Ngamda kami, agbaliw ti shift mi nanang. No kwa, para rabi Inton kwan, bigat. Wano, malam, kasadjay. Nay, kasanungay dayta anak ko. Ije ospital nga yan ko, talo a shift nanang. Ada para iti bigat. Alas 7, aging ga iti alas 3 iti malam. Sumublat ma ti para alas 3, aging ga iti para alas 11 iti rabii. Sumublat to ti para alas 11 iti rabii, aging ga na iti alas 7 manan iti bigat. Ay, kastagayam. Agsisinublat nga agpaiso. Wan nanang, kasjay ti kunada a shifting. Oy, bubangon ka ditan. Agrubwat ta, tama pantay jay PMA. Ita ti kunada graduation dagiti kadete. Alas 2 pa ilaang iti parbangon. Apag isulaeng, tagrubwat ang masapa jay pagluganan tayaw. Sana rumbang amaladaw ta. Ay, nagsapamot daytan. Alas 4, tinagtulagan ijay markila alugan.
Daya oras ang nagtulagan yaw. Katwan, sakbay nga alas 4 kat agbusina di ta kalsada. Ay, maturog ka pa'y. Basta di ka uminom iti arak, ah? Intayo ni Ija boarding house, nanang. Maturog kayo, Ijay. Tapno saan tayo ang maladaw iti graduation mi. Ay na, maragsakan ako unay anak ko. Makaturpos ka matlaangan. Isagot ko kada kayo ti balegik, nanang. Umanayan apakaragsakak a makita ka nga umuli iti entablado, Suset. Ti balegik, kat balegi tayo kadamanang, nanang. Ay na, pagyamanan tayo iti Diyos. Kasi naluwadan na tayo akanayon, anak ko. Nadano nanti pa nagturpos ta, friend. Agturpos nga tamot da Jonas kan Sami? Nagtuloy da nga tamot iti kolehyo? Adayo nga min ti purok da iti purok tayo. Saan ta nadamdamag no nagtuloy daw no saan? Ayan da nga tamot itan. Nadano nanti pa nagturpos ta, friend. Agturpos nga tamot da Jonas kan Sami? Nagtuloy da nga tamot iti kolehyo? Adayo nga min ti purok da iti purok tayo. Saan ta nadamdamag no nagtuloy daw no saan? Ayan da nga tamot itan. No nagtuloy da, nalabit nga agturpos da matakas ka data. Manu atawan adi tayo nagkikita. Wen nga Rod, no agkita kayo ka ni Jonas, agtultuloy nga ta, ti panang sutil na kan ka? Diyak amo, ngam no makasarak tayo ti trabaho ta, amangan no saan tayo nga agkikita pa eh. Sa bagay, agduman tumatan ti pagtrabahuan tayo. Kasano kuma nga agkikita tayo pa'y? Bagay ko kadimot lang to'y barungkaw. Kita man. Kaslan samot bangkaya kundi tao'y. Bangkay ayala ang timabadwan iti kasta. Tapno ko na amaipayda iti lungod. Iso nga ro, dadamagak no bagay ko mutlaang wano saan. Ay bagay mo man wano saan. Kastanan tagmarcha kamot ako nam. Ay, saan samot ka no akas iti daddo mga graduar. Akaaduan at tinaganak ti mangi marcha. Sa balik ka no soldado. Isuda lang tagmarcha. Ngem adda kanumet na isang rat pagtugawan ti kabagyan ti agturpos iti PMA. Kat ijay ati pagtugawan tayaw. Ay, agsikawil tayo met amang buya kadakwada nang runa iti anak ta. Kadete ko naman. Ay, ayan nga tan ni Jonas dita. Agpapadamot namin ti bado da. Nagatidog ti linya. May sa tigaraw da. Ay uray siyak. Saan ko ang mabigbig no ayan ti anak ta? Ay nagmayat lakit din nakitaan ti panaggaraw da. Paggigitan daaw. Ay, di ka tumanagaray. Tamadlaw-launay nga ignorante ka. Taltalyawan na kanday ta nakatugaw iti asidag mo. Wala nga ignorantay. Ignorante pala aya. Ket no nakabado ak iti barong Tagalog. Bale, wunan. Basta saan ka ato managaray, ta nakababain. Kablaawan kayo atwang agkayem. Nakaturpos kayo matlaangan. Agyaman kami, nanang. Tay ko na akon. Isagot ko kada kayo to'y diploma. Agyaman akmat, nana. Sapay ko ma, tamay may sama ng tipagtrabahuan nyo. Tapno na kayo lang kati ang kadkadwa. Wala na. Adda ka no kabarbaro nga ospital para kadagiti soldados. Ijay kami kano nga agaplay. Kabarbaro nga ospital ko na. Wan nanang, kabarbaro. Iso nga ado ti bakante para nurse. Malaagawaan nyo nga ron ti mapan agaplay.
Barang mapagasatan kayo, anak ko. Anya ti imbagada. Kaano kano amang lukat ti kabarbaro nga ospital? Inton umay ka no abulan. Masapul aka na yunan tati umay ag-follow up. Sige, agpakada ta nga rod ija ospital ang nag-volunteeran ta. Dayta kumati ibagak. Agpakada ta. Tapno agsagana ta ija kabarbaro apag-applyan ta. Addan sa kanupay nurses quarter ija nga ospital. Wensa? Karaman sa ngamin dagiti nga ospital iti pasilidad dagiti militar ka no? Sigurado lakit di a soldado ti ado a pasyente ijay. Lakit di taas si dagkat nga rod ti kampo dagiti soldados. May destinon samot ije adayo je anak ta. Ay, dahito iti pagdaksan na no soldado ti anak. Ay, wen nga rod lakay. Sapay ibaga na idi amakastrek ijay PMA. Kat perme aragsak mo. Ay, jakmat nga rod na panunot. Akas to ito ti mapasamak. Inton maideploydan. Ay, ikararag talatan. Akanayon ko maamaili si iti anyaman apagad. Kan maday apasamak. Ay, anya hapay ngay no di kasta. Ay, bakit? Mangtid ka man kit di ti kwartam. Tada papanak. Papanam ko ma. Ay, no igatang mo iti arak. Awan. Taing gatang ko iti bagas tinaudi nga inted mo. Mapanta ka nun ag-report iti nag-applyan ta akabarbaro nga ospital. Dayta timbaga ti head nurse iti pagpapaayan ta akas volunteer. Nasingpot mo ti head nurse ta imbaga na pa iti maipapan iti dayta. Kat sa bali nga ospital dyan nag-applyan ta. Nasaya at mati pa nagpuspuso na. Wen nga rod. No agtrabaho ta ijay. Mabalintamot nga agyan iti nurses quarter ako nada. Wen ka no. Talaga na isang ratday dya a quarter para kadagiti agtrabaho ijay. Kasagdadamo a soldado. Maipantayo kano ijay lugar nga agraira dagiti rebelde. Kitaan tayo kano dagiti rangers a may destino ijay. Anyapay ngay bro. Dayta ti sinapataan tayo at trabaho. Isung agtungpal tayo. Military truck ti mangitulod kata tayo ijay. Ala, agsagana tayo nga ruden. Tahos tonto, no addan ti truck. Ay, kapilitan nga ibaklaytan tinadagsen nga Armalite. Saan lang nga Armalite? Pati dagiti gamit nga itugot tayo je papanan tayo. Imbaglakit din. Tanaawat ta akas nurse iti daytoy nga ospital. Wen nga rod Natungpal matlaangan ti arapaap ta. Ama ipermanente kalpasan ti panag-volunteer ta. Uray medyo adayo ti lugar tayo. Tamabalin tamat nga agawid no makaala ta iti live ta. Ken, mabalinda tamat nga umay pasyaran dagiti kabagyan ta. Tadamat quarters tayo ditoy apang sangailyan tayo kadakwada. Wan matkit di Tinapatag kit addan trabaho ta. Saan na volunteer laang. Nagbunga matlaangan ti panagan-anos ta. Gayam. At dati yung dito kabambantayan, apakakitaan ka dagiti adu a rebelde. Sapay manang lilipot kano dagiti rebelde. Anya day, Chay? Addamanan. Addan samot ang bush. Agsagana tayo. Kalat na ito At dalaki din nakalamang dita a rebelde. Anyapay ngay. Kasta ti paglaingan da. Aglamang da. Sada agam bush. Ala, kumlib ka. Ada ka no umay nga ambulance. Kung nati inyawag da dito'y ospital. Soldados ka no ti iyag da. Kasta ka di? Kaasi damat no kasta. Nasalamaan da nga ta ti kunkunada a rebelde. Perwisyo kit di dagita rebelde. Aday tan ti ambulance. Sumabat tayo ni ti Ayanda. Dejay, surutan ta ti dua soldado nga imbabada. Inlugan da iti stretcher. Surutan mo ti kakadwa ta ti daduma soldados. Saan ka di adasam ka ni Jonas dagitoy?
Wen, mabit lang kita ti dara-daraan yung plate da. Friend, isudang agpaiso. Nasalamaan siguro dagiti rebelde tinagluganan da at truck. Umayon ti doktor amang kita kadakwada. Soldado gaya man dagiti doon. Hanggang naawanan da iti puot. Nakaro siguro ti pan nakadangranda. Hospital mo tanto yan, bro. Nakaidata mo tan iti katrete hospital. Wan nga rod, bro. Agpadamat nga iti imata ti ayan ti benda. Wan nga rod. Jobless kid di dagi rebelde. Nga medisimang pati reinforcement. Adumat ti narasing ka dagiti kabusor. Wan nga rod. Kat pinakamatan pa iti helikopter dagiti naglibas. Apaman ang makapaimbag ta. Maisublita manen iti destino ta. Impadamag na iti radyaw nga inambos na iti rebelde na iti soldadaw. Ay, kahit kasanun nga'y dagiti soldado. Naipani di ospital dagiti nasugatan. Kastamot din dagiti nawanan gasat. Ay sapay la kumata saan akaraman ni Jonas nga anak ta. Ay, saan ba't siguro? Ay, daytoy ti pagmadyan ti soldado. Kanayon nga agpagad ti biyagda. Ay, saan mo't ang kanayon Ang damot dagiti sana soldadaw nga madisgrasya latamag. May warwarasan ti kanan dagiti pasyente. Sigurado asan ang makapangandag iti dua. Tanasiminto ti ima da. Intaman ijay, takitaan tayo da. Friend, amang aga pa kayo manan ka ni Jonas. Depende. Ngam, saan mat siguro nga inuubing ti panunot na itan? Wen kita tamang aga pa kayo manan. Sanak matan anakot tong akas iti kanayon na nga ibaga. Sige, mapantangarudan. Ay, una yan. Dito'y tayo pa'y ospital, nag-reunion. Kasano utangay amangan, bro. Santa mo ta maigaraw ti imata. Wan nga rod. Suset? Aileen? Kumusta kayo? Makapangan kayo kadi? Umayda kayo tulungan amangan? Kaya't nakadiya tulungan amangan, Ma'am Suset. Unay matanta, Ma'am Suset. Saan ka din ako tungit? Saanin? Napintas unay ang Madam Suset. Uy. Di nakawagan itikasta ko nakmanan. Soldado kayo gaya man kani Sami? Wen, kat nurse kayo mat gaya madwa. Da kayo pa'y tinurse mi ita. Takas to iti kasasaad mi. O ala, subwan da kayo. Tainton madamdama, injeksyonan da kayo iti agas. Kasapulan, tapno saan nga ginfection, titulang yo. Mayat mo ti saritaan dagiti doon. Saanan akas idi akanayon nga agapa da. Amom ka di. Ngayon di adda kami pailang iti PMA. Kanayon amalagip ni Jonas ni Suset. Isupay ti tagtaga inupan na. Kasta ka di? Siming patsamat ang tigayom mo. Saan nga minan nga ubing? Matured maten. Iso nagbaliwan Di mo makita adinan sutilan ni Suset. Nasaya at mat panagkitak. Mayatan ti panaglangan da. Idi pa ya mailiw ni Jonas kini Suset. Akas iti pan nakailiw kumatken ka. Idi saan tayo nagkikitan, kailiw da kayon. Ay sus! Tainraman mo pa iti bagiem. San man? Agpaiso ti bagbagak. Ikan iti gundaway ko amang ipaneknak iti bagbagak. Adda amin kan kaagundaway, Sami.
Kaya't ko dumawat kan ka iti pamakawan. Gapu iti kanayon ko idi apanang sutsutil kan ka. Nalipat akong dagijay, tanabayag maten, Jonas. Kaya't naragsaka ka. Tasaanan a Satanas ti awag mo kanyak. Maawagan lang ti tao iti Satanas, no saan nga umno ti aramid na. Agyaman ako unay tanasingpat ka. Nalipata mo ti kinaloko ka. Ngam ikari ka. Saanan na maulit tayo jay? Maulit? Kasano ko maulit? Kat sabalin ton ti ayan mo. Kasta akmat. Sabali mat ti ayan ti trabaho. May destino kaming dito eh. Kat dawata nga ikanak iti gundaway. Amang ipakita kan ka iti nasudi at tarigagay ko. Saanan asyak day di sigod. Ngaw-awagam iti Satanas. Madamdamalaan, ikatanda ka nun ti simento ti imayo adwa. Ket agyaman kami unay kada kayo adwa. Tainasikaso na kami. Kabayatan asan kami pa'y makapangan. Pagrebengan mi akas nurse ti inaramid mi. Sapay ko ma. Tagnanayon asikati nurse iti biyag ko. Suset. Ay ayatan ka unay. Suset. Nagpartak ka matan, Jonas. Aguray ka pa'y mata. Dumawatak itinaan-anay agundaway. Nga agrayo kan ka. Suset. Adakan ka dayta, Jonas.